des remparts de miroirs et de vaines certitudes. J'ai peint les bords de moi-même avec de l'or. Mais ton regard qui traverse les fausses grandeurs, il vit la nudité du mendiant que cachait l'orgueil. Je voulais le sommet de la montagne, sans le souffle de l'esprit. J'ai crié mon nom dans l'abîme qui ne m'a jamais répondu. Car quiconque s'exalte dans l'éclat d'un mérite. Entre le lin le plus pur et l'huile d'onction, le poul des arbres commence à s'éveiller. Les fils de Lévi élèvent l'offrande dans un écho que le temps ne peut épuiser. Ce n'est pas un chant d'homme, c'est un éternel gémissement qui gravit les marches de l'échelle de lumière, fuyant l'abîme, cherchant le divin, où siège le trône et où brille la gloire. Voir le voile cède devant le poids du mystère, la nuée se rassemble sur le propitiatoire. Le roi des nations revendique son empire et le temple se transforme en un vaste oratoire. C'est le cabote sacré qui plie les genoux, un feu qui ne brûle pas mais envahit tout. Sa majesté marche parmi les montants et les éclats, et devant sa sainte ombre, la création s'échappe. Tonnerre des grandes eaux, tonnerre de sainteté, la voix qui a fait les étoiles aujourd'hui descend jusqu'à cet endroit, effacer les frontières de la mortalité, ce qui fait que l'encens commence à déborder. Les lévites se taisent, la harpe s'est arrêtée parce que quand il descend, la pose et l'adoration, l'air est chargé d'un souffle béni qui met le feu aux intérieurs et au cœur lui-même. Éclatez-vous, ô Éternel, dans le vortex de gloire, que la poussière reconnaisse ton empreinte incandescente. Réécris avec ton doigt le cours de l'histoire, tandis que ta présence repose sur notre front. Il n'y a ni mur, ni ombre, ni trace d'humanité, seulement l'éclat de celui qui est alpha et oméga, tenu pour toujours au creux de sa main, où la lumière de Sion nous aveugle enfin. Amen au roi qui descend, amen à l'invisible qui demeure dans la louange de son peuple élu. Son pas est un rugissement, son amour est invincible. Nous sommes immergés dans sa gloire dorée. Amen au roi qui descend. Amen à l'invisible qui demeure dans la louange de son peuple élu. Son pas est un rugissement, son amour est invincible. Nous sommes immergés dans sa gloire dorée.
L'éther est secoué par le fracas des pas célestes. Le firmament se déchire devant le lion qui ne connaît aucune défaite. Ce n'est pas un écho des hommes, c'est le tonnerre de la justice éternelle qui descend comme un feu liquide sur les vallées de l'ombre. Les légions de l'abîme reculent devant l'éclat de son regard, car aujourd'hui la fin de l'héritage des larmes est écrite. La hache du jugement repose aujourd'hui sur la souche empoisonnée. Cette racine qui a bu pendant des siècles à l'amertume ancienne. Les branches de la douleur et de l'iniquité des parents se fanent. Le décret des ténèbres fond comme la cire devant le soleil de midi. Il ne reste aucune trace de la marque, aucun souvenir de la ruine antique. La lignée purifiée dans le creuset du sang invaincu. Élevez le chant de guerre qui ébranle les fondations d'Hadès. C'est la fréquence de la gloire, le rugissement de la liberté retrouvée. Les barreaux de bronze tombent, les portes de fer se brisent, et le nom qui est au-dessus de tout nom efface le registre des décrets. Victoire! L'armée des rachetés crie sur le champ de bataille, car la malédiction est morte sous le poids du sceptre de la vérité. L'air vibre avec l'autorité d'un royaume sans coucher de soleil. Les forteresses de l'orgueil s'effondrent dans un silence de mort. Il n'y a plus de captifs, seulement l'écho d'une promesse réalisée sur la montagne, où le venin du serpent fut vaincu par le bois de vie. L'air est purifié, la terre est sanctifiée, le souffle revient vers la poitrine, et le Dieu des armées établit son trône sur les cendres de l'ennemi. Dans le feu de l'oubli, une nouvelle graine émerge, un héritage de lumière et de chant. Là où autrefois il y avait des ombres, maintenant l'étoile du matin brille. L'enfer est resté silencieux. La malédiction est un mythe du passé, car le roi de gloire a revendiqué sa domination pour toujours. Au centre de l'atrium domestique, là où le temps s'incline devant l'éternité, nous élevons la colonne d'encens qu'aucun vent des abysses ne peut dissiper. C'est le temps de la veille absolue, du souffle qui scelle les fissures du monde, où la voix du Père devient l'architecture qui protège la nôtre. C'est toi, Seigneur, l'égide adamantine sur le berceau et le lit, le mur blanc qui ne s'élève pas avec des pierres, mais avec ton décret. Ne laissez pas le bruit de la discorde trouver écho dans nos murs, car nous tissons, avec 60 minutes de dévouement, un manteau de lumière impénétrable. Aucune fléchette qui vole dans l'obscurité n'osera toucher les limites de notre paix,
car ton nom met le sceau de feu gravé sur chaque montant de porte. Protéger la lignée qui s'épanouit sous ton œil vigilant. Couvre de ton bouclier les pas de ceux qui partent et du reste de ceux qui reviennent. Que ton esprit soit la sentinelle invisible dans chaque couloir. Transformer ce plafond en un sanctuaire où la douleur ne trouve pas de foyer. Là où est la fragilité, sois toi le ligament de bronze. Partout où règne la peur, sois toi le rocher qui ancre l'âme dans un refuge sûr. Par la puissance de la parole qui soutient les constellations, nous déclarons le divorce entre ce foyer et toute ombre d'angoisse. Notre famille est une citadelle assiégée par ta miséricorde. Un jardin verrouillé où seule ta gloire est autorisée à habiter. Que chaque seconde de cette heure sainte, une nouvelle couche de gloire. Elle recouvre notre peau comme une armure qui ne pèse pas, mais sauve. Nous terminons le voyage à genoux, mais nous nous levons comme des armées. Car celui qui a le Très-Haut pour bouclier marche sur les eaux de l'affliction. Ta bénédiction est le siège qui ne se brise jamais, l'étreinte qui ne finit jamais, le bouclier incassable qui fait de notre maison votre propre trône. Amen. Gênes jetées dans les forges d'où ont été rejetées. Chaque connexion est rompue par un éclair de l'aube. Ce n'est pas un murmure, c'est le battement du cœur d'un lion. Une flamme vivante qui palpite éternellement à l'intérieur. Le phare est de retour, comme le tonnerre au sommet du Sinaï. Une lumière immaculée, inaltérable, coule dans mes veines. Witness has decayed, burning out in the fire of purity. Il n'y a plus de refuge pour l'esclavage ou l'ombre. La force du passé se forge dans le creuset de la prière. Le regard se porte au-delà des ombres tremblantes. Nous ne sommes pas les otages de cette bataille inconstante. Nous sommes partenaires des lumières stellaires et impérissables. La voix est une tempête qui brise les branches sèches. Votre voix est un murmure qui soutient vos pieds. Celui qui est devenu plus fort ne connaît plus la peur ni la captivité. Construire son temple majestueux à partir de ses cendres. Elle déployait, le ciel est plus grand ouvert. Les chaînes tombèrent en poussière sous ton pas. Dans un triomphe éternel, dans un monde brillant et juste, nous nous tenons devant Dieu avec une force
dans les cachots du patrimoine antique et de l'oubli, où l'écho des déterminés essayait encore de rugir. Maintenant la parole descend comme un éclair au milieu du ciel, faire disparaître enfin la croûte de la peur et du temps. Aucun ne peut résister à la symétrie de ta sainteté. Aucune ombre qui soutient le matin, qui émane de ton visage. Les chaînes de bronze se transforment en poussière devant la vérité. Et le joug oppressant est par le souffle de l'esprit transposé. Voici le linge de l'âme, autrefois taché de cendres, plongé dans la rivière qui coule sous le trône aux eaux cristallines. Le cœur une fois emprisonné dans les épines de la culpabilité. Réveillez-vous comme du blé pur, libre de toute trace. La pureté n'est pas un rêve lointain ni une montagne inaccessible. C'est la substance qui comble désormais les vides de la poitrine. Là où était l'abîme, aujourd'hui ton royaume est visible, car le sang de l'alliance a restauré ce qui était brisé. Que la voix de l'accusateur se taise dans les tribunaux du passé, car le juge éternel a déchiré le décret de condamnation. La poitrine qui se soulevait d'agonie est maintenant visitée par toi. Devenir le sanctuaire vivant d'une nouvelle création. Habillez-nous de la splendeur que même l'aube ne connaît pas. Fais de notre vie un psaume que la mort ne peut faire taire. Tandis que la fierté du monde, comme la fumée se flétrit, nous marchons dans la lumière que tu as choisi de nous donner. Le lien de la douleur est brisé, le sceau des larmes est défait. Là où il y avait un nœud aveugle, coule désormais l'eau de la vie. À ton nom, l'univers se prosterne dans un étonnement sacré. Car l'âme a été purifiée et l'héritage de la lumière a été rendu. Pureté totale, souffle sacré que le chaos réorganise. Il habite en nous maintenant, comme le feu habite sur l'autel. Ta main sur les blessures et la brise la plus douce et divine. Enfin, faire reposer le cœur dans la sainteté.